Sa 2010 elections, iyan kwalipikadong makapagpartisipar sa pilihan dahil makakabalidigdi ang mga bagong rehistrong botante. Kagutuman asin malnutrisyon ng mga kaakian urog na sa mga uboy na nag-iedad hasta 2 anyos nanutaran sa Ragay, Camarines Sur. Susubinin sa pag-aadal kan gobyerno lokal mismo na pigpondohan kan Millennium Development Goal Achievement Fund. Nagpapatrol, Karen Cano. Agosto ka nakaaging taon kang tiglunsar sa Ragay, Camarines Sur ang tigaapod na Early Warning System on Food Security and Nutrition kan MDGF 2030 in action. Inyan proyekto na pigmukna kan manlain-lain na ahensyas di gobyerno sa Estados Unidos, katuwang ang National Nutrition Council at ang gobyerno lokal kan Ragay. Objeto kay ni pag-adalan ang malnutrisyon sa lugar, lalo na sa mga kaakian na nag-eedad hasta 2 anyos, asin maghanap ng mga paagi tangani mairadikar ini. IDPEC kasi ito may quarterly data collection. Tapos base doon sa mga kinukollect na data, malalaman mo kung basta nadadagdagan ba yung nagugutom, mas maraming payat na bata. Kasi kung alam mo na this season mangyayari yan, hindi mo nahihintayin siya kasi mag-i-intervene ka na kagad. Anong nabulan makalihis itigpresentar na kan gobyerno lokal kan Ragay sa miyembros kan MDGF 2030 ang naging resulta kan pag-aadal. The presentations were very interesting. Well, I've been very impressed with what we've been presented with. The rollout of the early warning system for monitoring child nutrition is very, child nutrition and also food security is a very important benchmark tool to, understand how families are faring. Aminado ang gobyerno lokal kan Ragay, dakulang katabangan ng gad ang mga pag-aadal na ginibo sa indang banwaan. Ini po, at least yung system na ini, marami